Isa Nukshina Jabba Isa Yana Jarabba Isa Nukshina Jabba Isa Yana Jarabba Ahlaman Singna Haiba Inde Haina Ahlaman Singna Napa Inde Haina Hek the Kaido Biba Kanagi Thamoina Pain Bangam Gani Kanagi Thamoina Kambangam Gani Forever likee Mikindo nangi matau se ubada kalache Pachida nangi na chondo ubada nitizai Kanhodan yinda pado Tanzadana michanaba Kari pakono tali bai famdana Napagi na chonda magunsu haylabada Fajabana yom libi nandi Sekhabay noidano likee Tamoyay Nang luhongo Nangidamak matik chaba nupi su soidana phangani Thawai na taba nupi ma khanduna Nungai na punsido lenaba hotno Aigi luhongaga nangi apamaga mari leinalise kaigino Maramdi aisu aigi lemhauriba punsise Janing tana amuktang hingba ngambre yenge Aisi nangonda yamna yelabra lintoy Yele khalabadi luhonga haibagi mohta Sikro haidri kaigino Tamoyay Aidi namu nuksiramoy khanbra Nuksiba haibado masak khanglakpada Nangi saktamna ihana hana ukibane likee Lalu puriendo tadai puriendo ti pakasa nanda tumu da yaro ai lale se ai na wanda lale hai ba hey na theno ne na nanga lale teran puende ba ai nang hai ba loi tarage ba nang hai ba loi yarage ba amta kum darok se kare na ai hai tarage hoi ne se ko Nai yarage hai na ro kumtharo hai ba adai ta nang na pam chalaroi chalaroi adai khoi ni jina ne hoi chalaroi hai ba adai nang na inu si da as I love you ha na kumtharo ne makha da haige ke dorge nai ya na hai roi adai ya ma mu ka le as ta tari likee